Grazie che cosa vuoi? ho fatto un po' di cuore ho fatto una risposta ho fatto un po' di cuore e ho fatto un po' di cuore ho fatto un po' di cuore riuscire il medico il medico buongiorno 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 tu as fatto mal? là d'accord j'ai mal a la gorge j'ai des frissons j'ai tous j'ai tous et j'ai tourné couper la bouche respirez en fond tu sais oui oui vous avez la grille prenez les antibiotiques merci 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 et merci mon dieu au revoir merci beaucoup au revoir au revoir au revoir au revoir au revoir à au revoir 2 2 3 3 4 4 5 6 10 12 12 12 12 13 14 15 15 15 15 16 17 18 19 19 19 20 20 21 20